Bara tu, ya? Kan 7.000 lah. Mau baliak, Diak? Mau baliak? Yo. Eh, 7.000 suahnyo. Mau baliak, ya? Lagi ndak barado ke lah. Tambah 2.000 lah, Diak. Oh. Ah, makasih dah. Ade, ade dah. Ah, ade. Ya. Si Sutan Mudo, si Sutan Mudo. Bia abih, ai bialah tandai Tuan oi, hati den kanai. Kasih, Pir. Yo. Assalamualaikum, Bu. Yaya pulang, Bu. Musim manyia Tuan oi, musim manuai, den nanti juo, den nanti juo. Dah, lai ado talua ayam? Eh, lai, piliahlah situ. Maso inyo? Maso kuah. Bara, 5.000? 5.000 tigo. Bilo tibo rumah, Cia? Patang lah. Patang? Iyo. Si apo pulang nampak, eh? Sia? Si Tom. Si Tom surang ajo? Iyo, si Tom. Iyolah dah. Beko caliak ka rumahnyo. Makasih dah. Samo-samo. Oi, Cia, bilo pulang? Patang. Ayo, bilo pulang? Patang lo, lai samo awak mah yo. Iyo, eh, si Tom lai lo pulang patang. Iyo tu. Udah lapang ngecek sangkanggo. Oh, lai pulang lo tu. Lai. Ah, Cia bali? Bali tahu ni. Tambah satu jajaran sini dulu lah. Oh, ini dah foto kartu SMA sehari. Lai pulo. Kirim aja. Ah, wak buek je lah grup ba. Wak masuak situ. Dapek, oi, musim manyia Tuan oi, musim manuai, den nanti juo, den nanti juo. Musim manuai. Eh, baa lai go. Ah, kan nak urang bi pulang, eh. Talon cek lu. Mano, eh? Eh, di ma kalian, guys? Eh, ambek tugas lah, samo-samo. Sia lo ma-WA? Eh, di ma kalian, guys? Eh, ambek tugas lah, samo-samo. Jadi di rumah ade lah yo, ade sadang buek tugas lo ha. Nah, sia baliak ko? Ah, iyo, iyo, baliak. Jadi di rumah ade lah yo, ade sadang buek tugas lo ha. Hei, ado nan ka manolongi awak. Oke, OTW. Oke, OTW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tolong ambiak tugas, eh. Banyak tugas, ya? Banyak. Lah panek mancarinyo, ndak jo dapek-dapek tu. Yo, bana lai Cia cari tu. Tai. Stop mi man. Antahlah, lai oke nyo cako. Ah, tugas sia yo? Tugas ke. Eh, tunggu santa. Dibarasiah lah iko dulu ah. Simpan dulu ya, Cia. Deh. Tolong ah sudah itu, deh. Deh. Tugas kewarganegaraan. Ah, mano ko soalnyo? Ikonyo. Ah, ih, ko murah-murah nyo ko, ndak ado jan Cia cari doh yo. Lai, ndak dapek doh, lah cari di buku, lah cari di internet, ndak ado doh. Tadi mah di ma antah apak tu ambiak, oh, soalnyo. Lai, ko murah nyo ko. Murah tu jalan. Baco lalu. Lah sudah baco. Iko yo, ah, jawabannyo. Iko gue nan wak pelajari katiko semester 2. Waalaikumsalam. Ya, ya, bana buek tugas, eh? Tugas saya lah sudah. Dapek juo doh. Iko, eh, nan Ah, tugas apo? Ah, Cia. Ko ha, tugas semester 2 baru ka dibueknyo baru. Kok semester 2, eh? Awak semester bara? Semester 4. Tu awak semester 2. Eh, Cia maulang saketek. Ulang saketek. Yo, cik, mata pelajaran iko nyo nan Cia ulang. Kuah, ah, jawabannyo kuah. Panek Cia mancari ndak dapek-dapek doh. Tayo lai Cia cari, entah indak. Lai, lai. Cubolah cari dek Yaya ko yo. Iko gue, dek ko caronyo gue, Cia. Ko nyo ha? Nan awak karajo waktu semester 2, eh. Ko nomor 2. Eh, itu jawaban nomor 2. Bilo urang pulang? Hari Kamis. Kamis samo tu. Iyo, tapi wak deh sore. Habis hari Kamis lo. Sudah lua Cia tibo di rumah. Tibo deh buliah dulu, yo. Deh kua sabaleh tibo rumah. Lai samo hari wak pulang rumah. Tu iko ajo jawabannyo. Iko yo, ado di siko, Cia, eh. Mano gitu. Ha, ko, eh. Ha, nak do Cia baco jan, lah sudah bacatat. Ko, ha. Ha, ko, ha. Lai Cia caliak, tapi ndak nampak doh. Cia, nak do jan Cia baco sabananyo. Lai. Di Google ndak ado, eh? Ndak ado doh. Tadi mah di ma antah apak tu maambiak soal. Ndak mungkin ndak ado di Google doh, Cia. Tu mah ndak dapek dek Cia. Cia bilo mulai kuliah? Cia saminggu diagiah libur dari kampus, tapi ndak tahu lah go, antah diperpanjang, antah indak. Tu Yaya ndak do Tom tanyo do tu. Eh, diganti. Yaya bilo yo mulai masuak kuliah? Lamo agaknyo lai, antah 2 minggu, antah lai agaknyo. Ado nan positif ciek mahasiswa, tu dek lamo. Tom, bilo masuak kuliah? Sabananyo Senin bisuak ko, saminggu kami lagi libur. Tapi mungkin tambah lo agaknyo. Ado lo dosen nan positif. Cako pagi masuak ka WA. Katu awak lai di rumah ko, eh. Buek YouTube channel awak baa nyo? Deh, ndak bisa doh, eh, banyak tugas. Buek tugas taruih. Kan bisa yo awak mambueknyo tu, katu tugas lah salasai. Ah, suruah si Tom ko jadi editor jo kameramennyo. Eh, ndak bisa doh, Cia. Tugas jo tiok hari nyo. Ndak ado ranti-ranti tugas ko. Kan lah Cia kecek ah, sudah mambuek tugas awak syutingnyo. Ndak ado habis-habis tugas tu, habis ciek eh, tibo lo ciek lai. Ndak baru libur lo, Cia. Ah, habis semester iko eh. Ah, libur. Ndak ado salah ambiak YouTube channel. Iyo, iyo, baraja ajo lah awak kini lo, Cia. Iyo. Tugas Cia ndak ado, yo? Lai Cia ado tugasnyo, banyak lo tugas Cia. Tapi, eh, Kok lai samo-samo awak namuah ati mambueknyo, cia sempat-sempat a untuak mambuek video tu. Nah, rancak sudah bana semester iko tu. Baru libur semester sudah baa mambuek channel YouTube tu kok iyo. Iyo, iyo, wak sudahi bana lah semester iko dulu. Deh, nak nogia lo surang buek tugas ko doh. Cak telepon Cia lah, ye. Manga, Caca? Ujian, Kak. Eh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ma, Cia? Cia di rumah, manga tu? Buek tugas samo wak lah. Ndeh, Cia ndak ado tugas doh. Cia sadang ado kegiatan lo, ha. Ndeh, dialah. Dialah kok yo, Cia. Alah yo, Cia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, ndak bisa lo si Cia ko doh. Sia bok ancak lai, eh. Ha, si Tom jo lah telepon. Assalamualaikum, Tom. Waalaikumsalam. Di ma, Tom? Di ma Tommy kini? Di rumah, ya. Ah, ambek tugas samo awak lah. Ah, jadi pas lah, nak dulu tugas ah. Ah, dinanti sini, yo. Ah, jadi. Ah, lah yo, Tom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tom, kama? Eh, mambuek tugas. Mambuek tugas lah. Ade. Ca, uni lah pau di. Jadi, Kak. Tugas dulu, Cia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuklah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, baa dek lai jadi Cia datang, eh? Eh, ado tugas mandadak dari dosen. Eh, cako kecek Cia ndak? Nek. Maleh awak tugas surang-surang rumah tu. Banyak tugas, Tom? Lumayan. Tugas saya banyak? Ya, lumayan banyak tu lah. Ya, maleh awak surang-surang, awak nak tu kanti dah, nak nogi dah. Ma pena Cia? Eh, tingga pena Cia, ya. Eh, Cia mah apal ajo lah. Tapi kan ambek tugas tu mapal jadinyo tu. Yo. Baa sampai tingga yo pena Cia? Eh, lupo cako Tom, tasasa katu Tom lalu di muko rumah Cia. Eh, cako kalian tibo lai? Iyo, Tek. Eh, lamo lai, Tek, ah. Atek ka Tek buek aia? Eh, dah, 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 dah. Iyo, bana ko, ah. Bana. Oh, iyo, iyo, babadak lah, iyo, iyo, sila lah kanti, eh, lah sege, ya. Jadi, jadi, Bu. Lah, lah, belajar ajo kalian, Tek ka lapau cek lu. Jadi, Tek. Bisuak nak kama urang tu? Ndak ado doh. Bisuak kan libur. Ndak ado tugas bisuak. Pi main lah. Kama nyo, yo. Kama pi main? Pi makan kama nyo. Eh, ndak baa doh. Tapi ka rumah Cia awak dulu deh. Eh, mama Cia bainyam. Makan-makan awak di rumah Cia dulu, baru awak pi main. Ah, rumah Cia nyo lah, awak. Tu nak di pi main tu. Eh, kok beda-bedonyo pi main? Baa? Iyo, baa. Ndak ado, lai gratis. Kan lai gratis, Cia? Lai. Ma! Ah, kan nyo. Entahlah. Ah, agaknyo dibuek dek ama si Cia. Eh, lah lamo tibo. Dek, jan lupo doh. Ama masak saketek ah. Jan baso-baso nak, makan ajo lah. Anggap jo rumah surang. Ama ado nan ka matari di balakang matari ah. Kasih, Ma. Iyo. Kami jo, Ma. Iyo, makanlah. Lah, makanlah. Tak kali sia, sia, awih, Ma. Kali ajo. Manitian lah gadang lah. Masuk-masuk, ya. Dah, belum. Ha, Tom. Ah, Mama Cia, weh. Karupuak. Iyo. Kok lamak batua. Makan lah ya. Heeh. Suak-suak lah. Ini lamak, Tom. Iyo, Mak. Ndak Cia yang buek ko doh, Kak? Ndak, Mama Cia yang buek. Cia nolong-nolong saketek. Iyo, ado tampek makan baru kini tu. Kio nak makan lah. Di ma, Tom? Di Sekabu. Ah, lah, lah, pai lah, pai lah. Kan baju pulang deh. Ah, iyo. Oke, baju pulang rancak. Iyo. Oke, baju nomor 1. Terima kasih ya, Cia. Terima kasih, Cia. Oke, Cia, terima kasih ya, deh. Kami tanya, lai lama? Lai lama. Lah, assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Lai lamak karupuak Mama Cia siko? Eh, lai. Iyo? Lai, tapi ado ciek nan kurang, Cia. Apo? Kurang mi. Kalau pakai mi tambah lamak. Yo, iyo lah, lambek bana ka rumah Cia itu lah, minyo bisa lah Cia buek baliak. Sampai jam ni. Lah, pasan minum, ah. Pasan. Tek. Pas bana ko. Sudah makan karupuak, pade-pade makan es. Makan nasi sajo. Pasanan, Diak? Oh, minum juo. Minum juo. Makanannyo? Beko lah, Tek, minum ajo. Minum ajo lo. Tunggu sabanta, yo. Eh, bawa lamo, yo. Banyak pasanan cako. Daripada lamak rasonyo. Sini. Ko untuak topping di atehnyo lah. Yo. Ni takana jo awak baliak, apo tadi? Baliak coret-coret deh tamat SMA. Nunggok siko. Rugi kan yo? Yo. Pulang wak lai. Ko ado bingkisan lah. Untuak Yaya. Makasih yo, Tom. Lah, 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 pulang, pulang, pulang. Lah. Ah, cubo tanyo Yaya tu. Deh, nelpon si Tom. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni ndak sibuk, Yaya? Ndak, Tom, ado, eh? Lai di rumah? Lai. Tolong buek tugas ciek lah, Ya. Ah, di, kaniak lah. Ah, lah. Langsuang situ ah. Di, tunggu sini ah. Oke. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tugas Tom yo, Tom? Ko ah, Cia. Ndak kunjuang sobok isinyo doh, cubo caliak ko. Eh, iko go je, ko go Tom ha, ko murah nyo ko lah. Ko X ditambah 1 dibagi 6. Tu wak kali jo X per X pangkak 2 dikurang 1. Ha. Sama dengan 2 kali X tambah 2 per X. Ha, sudah tu, wak cari, wak corek-corek lai. X samo X-nyo. Ha, tingga X-nyo ciek lai, Tom. Iyo, lah tingga ciek cako tu. Cak ndak sobok isinyo tu. Iko go, iko je, iko hasil akhirnyo go, Tom, ha. Ha, wak kali dulu, baru wak tambah. Tu bara hasilnyo ko tu? Ha, hasilnyo je ko. Je ko, Tom, ha. Ha, lai ngarati, Tom, ko? Tu iko dari ma tibo X nyo iko ko? Iko pangurangan wak coret dari yang duo ko, ha, X samo jo X ko, ha. Eh, coret X ko tu? Tingga ciek lai? Iyo. Oh, itu caronyo. Ha, lah ngarati, Tom? Lah, lah, lah. Iyo. Deh, nomor 2 ko ndak abih di dek ko, Tom. Baa caronyo ko, eh? Ndak dapek nomor 2 dek yo? Ndak, ndak ngarati baa. Ndak samo niat ko? Ndak, ko beda, Tom. Ah, cubo cari di Google. Deh, paket Yaya lah abih, pakai HP Tom lah. Yo. Ko HP Tom lah. Ko Tom jo lah ngaja, kalau cako lah sudah batunjuak itu. Tom lah buek lai. Eh, nomor 2 ko, di Yaya jo ndak dapek lah. Carilah di situ ado tu, di Google tu. Eh, dapek nomor 2 ko, baa caro? Cubo cari lu kok yo. Eh, lalok lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak je lah, pintu ndak kunci doh. Ma Yaya, eh? Tunggu santa, duduak lalu. Ma dek rancak baju Yaya, eh? Ka pai ka ma Yaya? Ndak ado doh, ka ambiak tugas sajo nyo. Tom, iko baa caronyo? Ah, iko ko putarannyo sasuai jarum jam ko. Iko pai. Oh, berarti dari siko ka iko. Ah, iyo. Tu ka iko baliak. Nah, tu iko baa dek ado panah ka bawah? Ah, panah ka bawah painyo ko. Nah, tu? Ah, iko harus sejajar. Sejajar iko. Taruh di. Cia, pas kan yo baju nan diagiah dek si Tom untuak Yaya patang? Eh, baju diagiahnyo tu? Iyo, rancak kan yo? Lai rancak. Tu tando katuju dek si Tom Yaya tu. Ma pulo. Cia jo ditunjuak-tunjuaknyo taruih tugas dek si Tom. Yaya lai lo nyo maliek ambiak tugas baduo jo si Tom. Tambah lo diagiahnyo baju. Ndak Yaya salero si Tom tu. Baa dek kahandaknyo Cia, tu ko buktinyo ha baju diagiah. Cia labiah rancak dari Yaya. Manga, manga. Si Tom katuju ka Cia lai. Manga. Duduak, duduak, duduak. Baa dek iyo, eh? Baa jak? Tu kan, si Yaya do ngaku-ngakunyo kalau Tom tu katuju ka inyo. Kan emang iyo. Nyo agiahnyo baju. Ayo, iko lo nah, lah. Tambah kecil, ah. Awak lah lamo ganti. Tom ko parhatian sabananyo, eh. Di awak ko lah sahabat. Tolong perhatian ka Cia, eh. Supayo Cia ko ndak penampilan ajo nan fokus, juo fokus ka baraja. Fokus ka pendidikan. Model itu lo Yaya. Jan abai ka penampilan, jan fokus ajo ka pelajaran itu lah. Itu dek Tom agiah baju supayo untuak bisuak-bisuak ko ya, perhatikan penampilan itu sabananyo. Soalnyo perhatian Tom tu, eh, yang sebatas sahabat sabananyo. Ndak lebih dari itu. Ado nan ka Tom kenal lah ka Cia jo Yaya. Ntar lagi boy. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Masuk. Nah, ko nan ka kenalan. Kenalan lah. Lah. Sila. Cia. Yaya. Sila. Oh, jadi iko yang acok dicaritoan Tom samo Ila. Ah, betul. Ko Cia ko, Yaya. Jadi, Ila ko kawan dakek Tom lah 2 tahun ko. Tom pun acok carito-carito kalian samo Ila. Kami ado rencana pai kalua tantang, ya. Tu ka pai, Tom? Pai, Tom, tahu deh. Tapi kalau carito-carito jo Ila. Deh, deh. Elok-elok yo, Ila. Iyo. Kami pai dulu, deh. Lah, assalamualaikum. Dah, assalamualaikum. Itu tu, salero si Tom tu. Nan model itu doh nan katuju dek si Tom. Tom. Nyo nanyo. Soal awak. Kan tadi tu kawan-kawan sahabat-sahabat Tom kan rancak-rancak nak, dah santiang. Tapi kok, baa kok ndak di antaro nak urang tu sajo yang Tom dakekan? Oh, iko masalah hati ko, Ila. Hati? Tapi kan nyo labiah rancak-rancak, Tom. Ndak rancak paralu, ndak santiang paralu. Kalau rancak tu kan, oh, bangga Tom mambaoknyo ka nan rami, ndak bantuak Ila ko doh, Ila ko caliak lah dek Tom, ha. Kondisi fisik se kek giko dek Tom. Rancak ndak lo doh, putiah ndak lo doh. Ha, baa manuruik Tom? Kan itu, eh, ndak caliak rancak lo, ndak caliak santiang. Tapi sefrekuensi, baanyo urang kini, eh. Berarti Tommy milih Ila, kan? Berarti Tommy harus janji komitmen samo Ila lah. Lah. Ndak caliak-caliak yang lain doh lah, Tom. Lah. Janji. Hati den kanai ka baa juo, ka baa juo. Assalamualaikum. Jawab lah ya. Cut. Nomor yang Anda tuju sedang tidak dapat menerima panggilan. Mbak aku. Ila. Wah, oke dah.